Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma aguerúma peẽme pende programa, ñande programa enterovetéva peha'arõva hérava hína Ka'ay ha Torá ryke'ykuéra. Maymáva oñe'ẽva peẽme pende angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado departamento de Itapúa guive, péina ajepytasóma penendive ha ame'ẽvo peẽme peteĩ abrazo rompe espalda mante opiriri ha opunorumbáva, péicha jaharei jeýma hese. Ñane rembiapo edición número 366, 367 makatura. Eh, ka'ay ha toralo hermano-kuéra. 367. Ñag̃uahẽse 400-pe. Juan capítulo 9 versículo 8 tenonde otoremi. Péicha hína ryke'ýma 59598 5 162 975 pa ñane pumbyry pegua pehesakutu hag̃ua pehesajopy pehesañopy ha ja oúma la pene ñe'ẽ porandumi jehaipyre ñe'ẽpu audio ha mensaje escrito ryke'ykuéra. Péicha avei pe línea personal hína ikatu hag̃uáicha pejapo la pende este pepou la pene mensajemi ha oĩ ojeruréva hína ñande oracionmi ja ora hína. Siempre oĩ oración, ayuno, vigilia, ha péicha avei ñeporandu'ikuéra oguái ñande opa rupiete violado ñamoesakã lo mitãme la jehaipyre Ñandejára mba'e oĩ iñe'ẽ ryrúpe voi. Ha oĩ ojura ñande audio'i ha mba'e oĩ peikétava mante alguno pehóta mante oĩ la este YouTube lo mitã. Algunos he'ise kuri la audio algún ituvakuérape g̃uarã porque nontendéi ha'ekuéra la nontendéi la oike hag̃ua la YouTube he'i la este che rapicha lekajakuéra ohenduse la ka'ay ha torá. Ha ohendukase chupe umi mba'éicha tiko audio pegua ha oĩngo la audio. Oĩ la audio ha oĩ YouTube. YouTube oĩ video voi. Ha upe audio ngo nde nde nog̃uahẽirõ nde, o sea, ipyahúramo ja jareko. Péro ymave guare katu ja upéva edescargáta mante eheka forma ejapo chugui la audio. Che ndarekóiti la opa upe sistema hína la ko'ág̃a la ajapo jey hag̃ua la audio, por ejemplo, alguno ohenduse Gálata umía, un año atrás guaréma che. Está en YouTube. Sí, completo, video, todos los estudios. Ko'ag̃aitépe ajejapoa. Los 300, 367 edición oikéta hína YouTube. Ha ehekáti, eheka peteĩ aplicación emboguejy la ojapóva nde la la audio che irũ. Péata mante oĩ. Sí, porque la completo la de Gálata ndarekovéima la bueno, depende la mba'e mba'e capítulo mapa peho hese ahí. Bueno, este Efesio he'i alguno potánde ahí, bueno. Efesio ya ha'éma peẽme, peñecomunikándena chendie ha aligárõ peẽme la audio, la upe versículo peikotevẽ, upe estudio peikotevẽ la de Gálatas o Efesio la guaraníme jakompartíta. Ha la ndaipóri ndahupytýi ndaligáirõ quiere decir que ojeborrapáma che upéicha ojeikéta la YouTube-pe. Alguno ndarekói máva ñañembotavýta. Por la completo la estudio de Gálatas en guaraní la por orden ko'ág̃a añeha'ã hína recopila jey alguno pero ndaikuaái la ohupytypáta. Ndaikuaái la ohupytypáta. Solamente en YouTube rekopaite voi. Capítulo 1, versículo 1, versículo 2, versículo 3, nambrena. Ha Efesios upéichante ai. Bueno. Péa la ha'emíta peẽme. Para los que están estudiando, héẽ, sí, sí, ahecha. No porã. Eh, a las pinas mba'éiko, mba'éiko oipotavéma allá. Oestudiáta los dos del, ápe he'i Pastor Sergio hace estudio de Gálatas. Y también quiero estudiar de ustedes desde el principio. Bueno, ha upéva la ha'éva. YouTube mante. Ha ka'ay ha tora. Pero Gálata en español la problema hína. Gálata en español la problema alguno-pe g̃uarã hína. Sí. Vamos a ver cómo ir solucionando. Jarekóva la audio ambohasáta peẽme. Ha pende privado-pe o si no pe kono grupo ha la ndarekói katu che amigo ojutúta mante. Bueno, aiko oĩmba ko la sistema econverti hag̃ua de video en audio kuéra oĩmba ko. Es cuestión de investigar nomás. Ñanderupytypáta hína la estudio. No, igusto, igusto che upéicha avei che ahendupaite enterovete ave enterove avei aaprende avei. Bueno. Factor tiempo ave la tema, si ha'e tema. Exactamente, para escuchar de diferente apy'ã tiempo. Pero es una buena inversión, ani, ani pejéti pérdida de tiempo, péa no, no, ehendupa Pastor Sergio-pe, Gálata, estudio Gálata Pastor Sergio, péi katu ehendu Emilio Vázquez, apenas igual me pareko otro, pero mínimo tiempo erekuã. Bueno, ya, ya. El texto, el texto 9.8. Sí, para ti comentario, ya mi 9.8 de Juan mba'éva Ya leí mi abuela comentario 9.8 de el Evangelio de nuestro amado Yahoshua según Juan. Y entonces los vecinos y los que antes le habían visto que era ciego decían: ¿No es este el que se sentaba y mendigaba? Unos decían: Él es, y otros: A él se parece. Él decía: Yo soy. Y le dijeron: ¿Cómo te fueron abiertos los ojos? Y curioso lo. Bueno, ya mañana algo comentario de comentario. El texto nos muestra ahí de que habían un buen número de testigos que conocían a este varón sanado, ex mendigo. Podría ser a partir de ahora el término que se podría usar. Ex mendigo. Sí, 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 okueráma. Claro. Ha bueno, hasyakue. Hasyakue. Ndohechaiakue. Ha ñandéiko mba'eteko. Ñande. Ñande ciego akue ahí. Espiritualmente hablando, porque mboy, mboy creencia, mboy cosa iko jarovia. Kake vyrorei jarovia, pero menos la oĩva la escritura ya desconoce. Pe ñañepyrũ jaleemimi la Biblia ha jaroviavemie, jaikua, jarekovemiéma alguna cosa véicha ha'e oinupavemiéma la añetegua ykére, ijypýivima ñai. Péi ko'ág̃a katu jatopamimíma la añetegua ñanemoakãrakúma oavri ñande vakáichape ñande resa nde'ávo porque tipo que oñembotypale ndovy'ajeĩ hague. Una cosa pues la ceguera espiritual y formal. Y yo creo personalmente que a lo mejor este texto no quiere demostrar también el Mesías que él vino para abrir los ojos de los ciegos en la fe. Ciegos espirituales. ¿Sí? Porque una parte ko he'íta chupe hína ág̃a upéi umi amoytovéi umi fariseo mba'e ore piko ciego mba'e ore piko ore piko ore piko roguereko pecado mba'e la bueno he'i chupe la pejeháre peẽ ndaha'eiha ciego ko'ág̃a katu la pepekáta he'i chupe peñe kuéra ko ciego ngo kuri ndohechái heta mba'e iñepytũ chugui. Ndaha'éi ha'e por retovýro por rebelde la iñepytũ oĩnte chugui. Comprensibleve, pero la nde ere voi la eĩ porãha espiritualmente la ehechapa voi la ne arandu la erekopa voi la verdad. Pero ndaha'éi la verdad hína upéva, o sea, hendy. Justamente kuehe ajapo ti comentario hína kuri otro programa peme upéva. Ojopi'imi lo mitãme, pero cierto ahí, porque estamos en la verdad y nosotros predicamos la doctrina bíblica, pero ijapu. Pues luego ikatu nde juru okauturére la eimeha la verdad ha la epredikaha la doctrina bíblica, pero la a lo mejor la palabra reipurúva oĩ la Biblia-pe, pero la doctrina ndaha'evéima la osẽva pe palabra oĩva la Biblia-pe. Ha upépe ja'epombotavýma. Ya la Biblia-pe he'i una cosa ha nde ya einterpretáma otra cosa, entonces no es doctrina bíblica. La palabra que usaste es bíblico. Allá, pe ñe'ẽ nde eipurúva, ah, pe tal versículo-pe he'i tal cosa. Bueno, tranquilo, hasta ahí todo bien. Dice, está ahí, no hay problema. Pero la ne interpretación ha la ne enseñanza ha la ne doctrina, ndaha ndojorahavéima pe pelee akue ndive. Ha entonces ko nde ti japucho jeýnte ahí. Ha upéva la ndustái akue lo mitãme kuehe. No, porque mba'éiko he'íntente, yo no es que yo digo que yo tengo la verdad, sino hay que tratar de, de sintonizar nuestro mensaje. Ñambojoapýna lo mitã la ñane mensaje la he'íva pe palabra-pe, ani la jalee una cosa ha jara ñande ja'e otra cosa. Ñande ñañembohovatavy ha japorombohovatavy, aunque ko'ág̃a ko jasa'íma la japorombohovatavy hag̃ua opáyma ko lo mitã. Bueno, entonces chéve g̃uarã péa ko hombre varón ciego, ex ciego ma ko'ág̃a y ex mendigo, ñane representa ñande en un tiempo antes de conocer al Mesías y sus verdades, antes de que ñande ja'acepta ko'ã mba'e porãeta Ñanderuete ñanembo'éa hína pe ita'ýra juru rupive ha omyahekã ñande ha omohesakã ñande hoy día. Ko'ág̃a ñande ñantende heta mba'e jajepurúma la Torá, los cinco primeros libros ñantende hetaiterei mba'e. O sea, japa jahecha sapy'a. Ha péa ha'e hína. Ha bueno, ha pe mendigo, ex mendigo, mba'e ñande la ñamendiga va'ekue. Ñamendiga porque jaha jaguapy la congregación hágui taha'e ha'e ñande religión. Todos pertenecíamos a una religión. Ha oñeme'ẽmía ñandévema upépe jaje'arái. Ñamendiga la palabra. Pero peteĩ ja'e chupe ja'e porãse g̃uarã oñeme'ẽngo ñandéve pero ndaha'éi la oñeme'ẽ'arã. Entonces hoy día ñande nañamendigavéima la falsa doctrina. Ndajahéima jaguapy ha amén ha ombohasa ñande ndema hikuái ontendeseháicha ndema ha'ekuéra ontendeka ñande no upéva ñande ñasẽma upéi. Ex ciego y ex mendigo espirituales de la religión y de la falsa doctrina somos ahora. Ex. Bueno, ñasẽ pe pytũmbýgui, pe confusióngui, jesareapa guasúgui, ñeñapytĩmbýgui. Ha ko'ág̃a ja ja'úma pe añetegua ojerrevela, ojehechauka, oñemyesakã ñande ko Espíritu Santo rupive. Ya salimos de esa, de ese estado de, mba'éicha digo, mendigo y estado de ciego espiritual, ¿sí? En manos de la falsa doctrina. Bueno, péva lo mitãme ja ndogustái ijytama hína. Bueno, en el 9, en el versículo 9, bueno, ¿y en qué se nos parece? Mba'épe ñande jogua pe versículo 9? Pe ha'e he'i ave, no, che, no, algunos he'i, no, péango otra cosa, güey, no, péango otra cosa, no, péango. Uno decían, ha'e, ha'éngo kuri, otro he'i, ojoguánteko chupe, otro he'i, no, ha ha'e katu he'i, no, che voi. O sea, heta mba'e oje'éta ñanderehe ryke'y la ñeime péa ko tapépe. Ko péango tal cosa va'ekue, péango, ha che katu ko oime mba'e mboy cosa po oje'e cherehe porque Más pio péango, no, ko ndaha'eichéne, anichéne fulano pio. Emilio Vázquez pio, no puede ser, no ndaha'eichéne ha'e. No, ha'énte voi ha'e péa, pero ha'éko otra cosa kuri. No, po ko'ág̃a ko ndéva judioite. A la pinta che, famoso péa. Pero upépe pe tipo ome'ẽ, ome'ẽ testimonio ha'e, no ha'e ndojakovardái. Che ha'e, mba'e la problema, che niko. Ha che upéicha ndéi ha'e lo mitãme heta veces. Pero ndéngo reime akue como líder, ndéngo reime akue tal parte, ndéngo tal religión, ndéngo tal. Pero eréma, akue, ex. Ág̃a apáyma. Ág̃a achakáta nde mba'érepa asẽ upégui ha na'áme. Upépe péa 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 oñembo'e akue, ha che voi péa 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 arovia akue, ha había sido na'áme oĩ la verdad, péa péicha ha péicha ko'ág̃a. Entonces, ah, no, pe ojeikóma la ñemongeta. Oavri che akue la tape upépe. Entonces ñande ahí ñame'ẽ arã testimonio ñadefende arãvo ñande la este la ñande convicción a la verdad. Ani la ñakirirĩetei ha lo mitã he'ise andema he'i ha nontendéi mba'eve oñe'ẽmbarei, no. La ijámo ñande ñame'ẽ testimonio. Alguno-pe og̃uahẽta hína pe ideprovéchota. Pues la ikirirĩete ohe'ẽkañy mba'e, ni jakoguardáta. Bueno, eh, versículo 10, 9, 10. Y le dijeron, ¿cómo te fueron abiertos los ojos? ¿Cómo te fueron abiertos los ojos? Mba'éicha pio oabri nde, mba'éicha pio oipe'a ndehegui la ceguera, mba'e, a las pintas po. Mba'éichata la oiko la sununu ha heta ohasa de la ijypýipi ha noñeme'ẽi en cuenta la oikóva pio. Mm. Hetaiteíngo oĩ la gente upépe ha oporandu nde mba'éta la nde ekuirámo mba'éta mba'éta ha ha'e oĩ upépe hínagui. O sea, la, la desatentez espiritual. Mm. La nañeiméirõ atento a las cosas espirituales, a veces la milagro ojesucede oiko. Eh, oĩ la unción, oĩ la poder, eh, oĩ la oportunidad ndéve g̃uarã ha causa nde desatento, ndehechái, ejavy, ndehopytýi, mm, neñatendéi. Y todo el mundo estaban ahí, pero religiosamente no. Algo espiritual, maravilloso, sobrenatural osucede hína. Ha'ekuéra ndohechái. Mm. Eh, mba'e, mba'e, mba'e. Ha che mene he'i chupe ko tipo, ha chéngo tal parte, eh, ha mba'éicha che g̃uaĩ upe, mba'éicha ojopy iñakã nda'éicha. Y bueno, hay que estar atento espiritualmente. Ña, hay que limpiar los oídos espirituales. Sí. Ha oiméamo la ho'apáma ñandehegui la ñande ceguera, jaabrina vakáicha pe ñande resa ha ñañatende jajehesareko en las cosas espirituales. Ñaiména atento upévape avei. Ha tengo a veces japiapaséma upéva lo oĩtã ko'ág̃a ikangypa ñenfriapámivo. La hesa ha la ijapysángo oreko todas las cosas en la cosa del mundo. Upe otro lado opa todo es interés material, no digo que no haya, pero chamigo no haya nada dejar las cosas espirituales. Más buscar primeramente el reino de Elohim Yahweh y su justicia. Las demás cosas que va por añadidura ya. Por lo menos un lado pende resápe mañana las cosas espirituales a la otro pe la eñatende la cosa ekotevẽmía ko yvy ape ári. Porque la jaháta upéva, o sea, ah, no, ya jehapáta nde más hendypa oĩngo realmente. La he'i che tita picha. Ijetu'ueteĩ osẽ la ijetu'u la del líder aĩ hag̃ua la péa ko nde ejapóvape no. Ndaipói la plata he'i. Heta, bueno, isincero jepe. Ndaipói plata upépe he'i. Ha mba'éicha pio onohẽmbaite nde, che apenaiteírõ hese che kangýta he'i, pues aunque cierto ko la he'íva pero che aviví de la fe. Cierto, todo se paga. Cualquier limón ko'ápe lo mitã ovende nde 1000, 2000 guaraníre un hi'a. Ko'ápe oĩháme. Todo tiene su gasto, ha ereko ne familia, ha pe amo. Entonces, lo mitã opensapáma upéva, pues no he'ise. No sé mba'éicha, yo no sé cómo voy a hacer he'i alguno año. A veces ni che ndaikuaái mba'éicha realmente ahupyty la mes ha ja aháma hese años y años. Ha gracias al Todopoderoso aiméiti la ministerio. Ha oipotahápe. Porque la ajapysakátavo ha ajedesesperátavo la, la situación, las cosas. Ha también ko'ã pandemia mía oúva ho'apa lo oĩta ojerretirapa oñemboty iglesia, nambrena, pastores ojeheja oho oheja iministerio, nambrena. Ha na'áme jaha jehese hína. Por el gran amor y por la misericordia y por la benevolencia del Todopoderoso y por el sacrificio de Yahushua HaMashiach no hemos sido consumidos. Na'áme ñaime. Okontinuáita ka'ay ha torá hína. Mbopepepe che rembe peẽme g̃uarã hína Ñandejára Yahweh oipotaha tiémpope. Pero fuerza los hermano, ani ñanekangýti, ani ani la para la para los ojos humanos la oĩrõ nde la imposibilidad nde ya iñentregáma. No porque dijo la meteorología, no porque dijo el doctor, no porque dijo el científico, no porque dijo el doctor Peamoa, doctor fulano. No. Iporã, ojapo itrabajo, pero ¿y qué dice Yahweh? ¿Qué, qué promesa hay para vos? Eh, mba'e he'i la Torá, mba'e he'i Yahshua? Eh, mba'éiko he'i umi ijapostoleskuéra, estudiáiko, eroviáiko nde la hikuái he'íva, moĩko oime la erekóiko esperanza, la nde vida iko oime ipópe realmente, eha'arõiko chugui la cosa, edependéiko hese, upéicha onaeryrýi hese. Anína emaña pe realidad humánante. Vamos a esperar una realidad sobrenatural también que pueda suceder en nuestra vida, porque suceden. Ha ndaha'éi cuento che compañero. Ha ndaha'éi naperurima caso ñemombe'úina, ha hendýare. Yahweh es real, Yahweh existe. Su hijo Yahushua HaMashiach existe. Los milagros existen. El poder de Yahweh hace realidad de muchas cosas. Fuerza a los hermanos. Ñína ya, ya, ya pululuse tiene un vaso ýpe lo mitã. Bueno. Eh, no, ja. Bueno, hay, hay, algo una cosa. Yo, le, yo me estoy refiriendo. Che ko nda'éi peẽme ani. Este, ani pemba'apo, ani ke pejapo mba'eve, pero ani pe. Hay persona, hay hermano. Y amigo me tocó también, hay momento que pasamos, momento ha péicha nde ni eh, opáma la nde billetera la X, oñecanceláma ndehegui la nde almacencito he'íma nde la almacenera APN ko ñag̃uahẽta che karai ág̃a embokapu ha hora oñemyapunta jeýta. Héẽ, umíako oiko. Ha upe moméntope ndaha'éi jadesespera hag̃ua, ja'e hag̃ua ápe opáma la mundo ha ñasẽ javiola la léi mba'e. Javiola la mandamiento japeka mba'e. No porque eh, che situación che obliga. Entonces, ta mba'éicha nde la prueba rehasáta. A eso nomás también, ¿no? Y respondiendo a esta pregunta, ¿qué pasa si en un momento muy duro, muy difícil, tengo que violar sí o sí los mandamientos? O dejar de, de obedecer o, o dejar la fe. Eso también es apostasía. Bueno, apostasía. Y bueno, por un lado es, eh, por un lado es apostasía, es, es, abandonaite la verdad. Pero hay unas cosas, che, no entendí, no sé, no, no, hay un ese, la, po mba'éichapa la nde eroviapámo, nde ere ekonfesapámo la nde fe ejapopaitéma erovia está en la verdad. Ha pe outi prueba nde ha nde esẽ ere, bueno, no che ahejapáta péva porque hendy. Ha aviolátama-nte la mandamiento, apeskáta-mante porque amonda'imíta-mante, o sea, aporohodéta-mante porque aviahasa mave ndachesocorro. Entonces, ¿dónde está la confianza? Che g̃uarã che disculpa'imi, pero che g̃uarã noiporãi péva. Che g̃uarã péva ndaha'éi péicha. Porque si realmente nde eroviárõ la oexistiha la el Todopoderoso, ha eĩrõ conectado hendie nde rekóta esperanza hese ha de alguna forma, de alguna, de algún lado ha'éko oreko preparado la bendición, o sea, ndejeroviapái por lo menos. Porque upéva ehóta ejapo ejapo'ỹ arã hína py. Ha upéva korúta nde consecuencia upéi. O sea, aháta apeka'imi porã aja la situación ikuérape jaháta chupe pio. Tiko mba'éicha péva ñande néa. Héẽ, aháta héẽ. Ha upéi ko'ág̃a iporã jey vove aju jeýta ha héẽ. Aikueléte. No, péva ndaha'éi péicha, pévango el que perseverare hasta el fin se salvará, ha ndéko ndeperseveráirõ he'úma úle. No, ñaaguantána los hermano. Hay que, hay que doblar rodillas, hay que pedir auxilio, jagolpea puerta, jaipurupaita ñande sepio mboyve lo mitã eh, okẽ akãrãicha. Mm. Okéma alguno ahenói jey ha aĩcha jey ha por favor na hermano, eh, mba'éta ajapóta eh. Hasta el último recurso oipuru la oĩmante arã un lado. Mm, no sé, amombe'úta peẽme la experiencia. Yo no, yo no me creo el super ni el super santo ni mba'eve. Pero areko peteĩ fe terrible al Todopoderoso. Mm, a veces ngo che compañero la che situación ha'etépe aĩma amoite edificio de 100 piso ru'ãite. Ha vidrio memete la piso. Ha eguata vai ojeka ha eju yvýpe ha che akonfia upépe no aguatáta ave, aguantáta ave, pe aguata pu'ae chakáke che che socorrékepa. Péicha veces aĩ. Ha jái jese hermano, no jague'e fiel, ñakonfiárãgui. Pe águi jaejercita hag̃ua la ñande fe umimi ñande la prueba. Bueno, eh, jahechami ave amañamíta. Sí, tengo, eh, jahechami ave he'i si hay algún testimonio de que no tenía nada y de repente esto también se da en la exégesis hebrea o solamente se cuenta en el mundo de los evangélicos. De Socorro. Ya pio pio penáta nde ne religión nde socorre hag̃ua. O sea, o sea, ko'ág̃a nde eroviávo ko'ã mba'e la milagro gua'u no, claro que existe milagro, upéva tuko la ha'e meme angete hína. Si no fuera por esos milagros, che naimemo'ãi. A veces personalmente nde añeta che che japúta. ¿Para qué yo usar mentira? Más piko che manipulata ave mba'e ventaja iko che anohẽta. No. Ani che jaroviáte lo mitã jechami. Eh, mm. Eh, oĩ porã jeve ra'e. Que ahí le preguntaron, ¿y cómo se te abrieron los ojos? Mba'éicha, mba'e la osucedea. Entonces a mí me preguntan si che areko algún testimonio, mba'éichapa che asẽ hetaiterei areko. Y hay hermanos que te van a contar mi testimonio, ¿sí? Ame'ẽta nde la inúmero aikuaasérõ. Que el milagro también acá en esta corriente donde nosotros enseñamos. Peẽ tapeimo'ã la Yahweh ha Yahshua réra roipuru haguére ndaipóri milagro. Umíako la poder orekóva pues son los nombres originales. O porque rocumpli haguére mandamiento umía ore ya no. Hay milagros, hay grandes milagros. Pueden, hay, hay, hay hermanos que van a contar testimonios. Lastimosamente no ni a ahenduka peve. Ahenói alguien, hermano, emombe'umi testimonio porque péva ni sistema de programa no, no ndaikatúi ijapo ko'ág̃a upéva ndaha'éi naiméi ni radio emisoraitépe. Pero si estuviera una radio emisora ahendúta ya. Y ojalá alguien de algún hermano tenga posibilidad y trabaje en la radio y haga ohenduka la testimonio de que en la exégesis hebrea, en las raíces hebreas, hay milagros. Hay milagros. Si no, más a ver no oimo'ãi, a ver si no fueran por los milagros. Mboy milagro ma digo, Disparo. ¿Cuántas cosas sucedieron ya? El milagro, el primer milagro y la rorovia ko'ã mba'e ha rombo'e ko'ã siendo líderes, yo siendo pastor apostólico, evangélico tararã, tuve que dejar todo muchas creencias, muchas falsas doctrinas para enseñar esto hoy. Ya peteĩ milagro mo'ãi. Ha pe la sanidad, las provisiones, no, impresionante, cuántas cosas, cuántas cosas, cuántas enfermedades, oye, oye, sabe, muerte. De, baro. Ya, y a veces, a veces y detalle. Peteĩ detalle. A veces ya opaitéma ndaiporivéima recursos. Aclama al Padre, a orar al Padre. O aparece mi persona ndeikuaái máva. Aparece esa persona ha ogueru algo, ome'ẽ ndéve algo. Esos son milagros. O sea, tampoco le voy a estar contando así un milagro así como se cuenta en algunas congregaciones a tuicha porã che japu, porque eso tampoco no está permitido por el Padre. Pero ha'ete peẽme ou ahí la og̃uahẽ ahí de emo'ã'ỹha violado, eso existe. Eso existe ya. Persona que japu'akue chupe ifavor ha ndahesaráiri ha og̃uahẽ che amigo justo pe hendyhaite mba'éicha upéva. Mira piko casualidad. En ese momento más duro de la batalla hendyry. Og̃uahẽ ou ha ápe na'áme. Ha ko nde ejapo kuri mba'e chiko opytareíta na'áme péa, péa ne g̃uarã. Y justo ndaiporive. Ha mba'éicha umía piko mba'e, umía piko casualidad. No. Pa los hijos de Yahweh no existe casualidad. Oĩ avei la milagro. Heta oñemombe'úta peẽme. Heta oĩ. Bueno. A la pinta pya'etéko oho ñande aravo'íme. Ha ñakontinuáta upéicha amoko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo. Jaikéta capítulo 9 verso 11 ha 12. Péicha rumina ñamog̃uahẽ japymi ñane rembiapo ko este día aragua hérava hína Ka'ay ha Tora. Maymáva oñe'ẽ pe pene angirũ Pastor Emilio Vázquez. Jajotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo ko programa hayhuetéva rupive aguyjéke peviaha rejapysakápe. Shalom, bendiciones, hasta mañana.